Saludi e benagataus in Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oi in diri mèrcuris dus de su mesi de gennaxu dusumiladexannoi, bonu primìnciu de annu nou e bieus luegus ita cuntèssiri. Pustis de is istrinnas a sa fura in Carbònia non firmant mancu asuta de is festas, a s'imbressi crescint is furas a dolu de butegheris de sa citadi chi de diora meda funt sunfrendi su fenòmenu. S'ùrtima acuntèssida est de ariseu, Tore Bove, meri de sa butega de bistimentas Pereira de arruga Gramsci, at denunciau is dannus chi at agatau me in sa butega cosa sua Pro mori de sa faina de is malidentus, is furuncus ant sciusciau s'imbirdera scudendidda a pitzus unu cogoru mannu, pustis funt intraus e ant cumpriu sa bardana. Immoi is guardias funt averendi po compurai is dannus e isterri sa circa de is malidentus. Àrea marina Ìsula de Santu Predu, su parcu marinu amparau est su progetu incarrerau dae is comunus de Carloforte, Crabonaxa, Villasimius, firmau po manu de is majoris de is biddas sardas Salvatore Puggioni e Gianluca Dessì su dexiotu de su mesi de iras passau. Sa punna est cussa de traballai in paris po ammellorai su governu de is risursas umanas e tècnicas de is duas àreas marinas amparadas e finas po ammellorai is traballus de istùdiu e de circa. At a pigai parti a su progetu finas su dotor Fabrizio Atzori, biòlogu diretori de s'àrea marina proteta de Cabu Crabonaxa, chi at a traballai finas pro s'àrea noa de Lauisa de San Pè chi at a ponni a disponimentu s'esperièntzia crobara in Crabonaxa po fai a manera chi finas in Santu Perdu, po mèdiu de una progetadura cuncordada in paris cun is biventis, pighit sa moda de su guvernu intelligenti, sustenìbili e cumpratziu de su scrisoxu patrimòniu naturali de su mari. Pianu de produsidura de su pecorino romanu, annu nou, barrancus nous pro is pastoris sardus chi depint peleai ancora in fatu de su marcu pecorino romanu e de su prètziu de su lati decìdiu dae foras. Su Ministèriu de is Polìticas Agrìcolas at iscrocorigau sa pregunta de perlongamentu de su pianu de produsidura de su casu Dop presentau de su Consòrtziu Pecorino Romanu. Su pianu, chi ballit tres annus, regulat su tanti de lati chi ogna pastori depit produsi, ponendi rèminis de non propassai. Chini propassat pagat una machìtzia. A nai de Tore Piana, de Energie per l'Italia, Seus lompendi a sa temporada innui su prètziu de su lati smenguat finas a sissanta centèsimus su litru. S'assessorau pro sa misserìtzia non fait nudda po sderrui custu barrancu graiosu. Est necessàriu chi su Ministèriu perlonghet nessi finas a su trinta de làmpadas, aici cumenti at preguntau su Consòrtziu a su Ministèriu, de chi no, sighit Piana, ddoi at essi su caos, un'avolotu giai a seguru. Is istraras antigas de is nuraxesus, un'acòrdiu intre s'Ente Camminu di Santa Barbara e s'Universidadi de Casteddu, ponit a su centru de circas istòricu-scientìficas is moris chi cumprint su caminu, sa màchina turìstica e naturalìstica de su Surcis Igresienti, chi torrat a trastigiai cussa chi fiant is àndalas de minieras, ma finas is àndalas chi is antigus nostrus e cussus allenus trastigiaiant pro su comèrciu giai dae millènius meda. Sa punna no est unu traballu de connoschèntzia e de cuscèntzia comunitària sceti, chi giai iat a dexi meda a is sulcitanus, ma prus a prestu sa punna est cussa de fai insertai su caminu de Santa Bràbara intre de is itineràrius culturalis de s'Europa. Po custu giuat a istudiai in deretura is àndalas antigas de sa genti nuragesa. Eventus a in giru, s'assòciu Le Rondini chi atendit a su stabilimentu de mari L'Isola del Cuore me in Ca' de Seda pro is servìtzius de agiudu a is disàbilis in praja, est cuncordendi is mìgias de sa Befana. prenas de ofellerias e drucis. Su dinai crobau at essi imperau in beneficèntzia pro is gastus de su stabilimentu a mari. Is mìgias ddas agatais a che su mercareddu de Paschixedda me in Sant'Antiogu, ònnia diri finas a sa Befana, dae is cuatrus de merì finas a is otu oras. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Si si praxit, si torraus a intèndiri luegus sempri innoi. Adiosu.